Lepah tu, ale yang keduo, mari duk di dale rahim mok. Satu ale. Dale rahim mok tu apo makane kito? Ha, ni sekape kito nyo dale rahim mok tu, daroh he mok, sebab tu Tuhe juk. Ore betino manakalo dio buting, daroh bule tak dok. Sebab apo? Ni sekape hok kito. Ha, Milo hok kito. Teh O hok kito lah. Kaba dok? Kaba mano tak dok mengaji. Ha, wi kaba hari ni. Ha, kito hirup teh pagi-pagi prak, prak tu wi kaba. Oh, dulu kito dok make Nescafe daroh he mok tu. Tuhe nyo buak bok gi kok peleting kok mano tak tahulah. Wallahu a'lam lah. Ha, maknonyo satu caro hidup doh di dale rahim mok tu satu caro hidup. Dale ale arwah satu caro hidup. Yang ketigo kito duk di alam dunia. Ha, ni alam yang ketigo dio. Baru duk, kalu kito nok gi bakok ko, baru tigo teseng ni. Ha, tak tengoh tepi lagi ni. Hari ni kito ado di alam dunia. Ha, alam dunia ni lah. Hukum syarak limo ni mari pak atas kepalo kito. Mari di alam dunia ni kito duk hari ni ni, manakalo mu baligh ore mukallaf, hukum syarak mari kak rukuk atas kepalo kito, wajib mari, sunat mari, hare mari, makruh mari, harus mari. Makno kito duk di bawoh naung hukum syarak yang limo. Kaba tak kaba, iyolah. Ha, ni hari ni kito duk dale hukum syarak yang limo, duk dale hak apo ni? Hak wajib, kerano ngaji wajib. Ha, ni. Belum kito mengaji tadi, kito duk make teh tu. Duk dale apo tu, duk make teh tu? Duk dale harus. Sudoh make teh tu gi kok jauh sikit, isap api, duk dale makruh. Tak gitu ke? Hok berhari isap api lah, hok tak berhari tak dok apo lah. Ha. Tapi panah-panah tak dok doh ore berhari isap api, tak gitu ke? Ha. Lebih-lebih lagi, hok paka kepiyoh. Soh isap lah api. Kepiyoh ni sunoh, janggut pun sunoh. Jadi mulut punoh, ha, tak jadi lagu tu. Tak gitu ke? Tapi puok kito dok lah. Royak ore jauh-jauh tu. Nah, tu duk dale makruh. Tak gitu ke? Ha, ni duk dale wajib. Make teh duk dale harus. Isap api duk dale makruh. Ha. Bele-bele isap api ni. Nok tengok sikit eh. Kerano hari Ahad, hari Sabtu ni, mu duk gocoh anjing, ha, tengok. Ha, duk dale hare. Tak gitu eh? Ai, tak puah hati tengok sajo, main judi ke. Mu taruh hok ni ni, aku taruh hok tu. Ha, jadi duk dale hare. Duk dale hare, demo be dah. Gi sejik. Duk di dale wajib pulok. Setengoh atau jemaah tu wajib. Atau duk dale fardu kifayoh. Atau duk dale sunat muakkad. Kelik semaye jemaah tido, duk dale harus. Tak lepah 24 je kito duk dale hukum syarak yang limo tu. Kaba, tak kaba, iyolah, alah tu lah. Ha, kito duk dale dunio ni, ado duo ale lagi. Ha, satu, lepah ale dunio ni, gi ke ale barzakh, ore duk gi berderek-derek doh hari ni. Lepah ale barzakh tu, gi kepado ale mahsyar. Ha, habih lah. Nah, gi ke ale akhirat ni suk lah.